Biti dio nečijeg odrastanja nije mala stvar. Ako želiš da učiš kroz igru, da razvijaš kritičko mišljenje i budeš kreativan u radu sa učenicima, uljepšat ćeš im djetinjstvo i bit ćeš važan faktor u njihovom odrastanju. Učitelj je osoba od koje se uče važne životne lekcije, koji daje vjetar u leđa i postavlja ispravne temelje za razvoj ličnosti. Ovaj poziv zahtijeva pažnju, ljubav i odgovornost. Daje ti priliku da se neprestano usavršavaš. Ako i ti želiš da budeš dio odrastanja djeteta i da se sa njima svakog dana raduješ novim uspjesima, osmijeli se, pokaži stav i upiši učiteljski studij na Filozofskom fakultetu u Banjoj Luci. Napravi pametan izbor i upiši učiteljski studij na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Banja Luci.